Pamiarsa, tanggal 11 September nenten kauningin wenten pawewehan pasien seda COVID-19 ring Bali. Gatra beciknyane indik kasus harian sayan tedun, tur wilangan pasien kenak sayan maweweh. Wenten selae kasus sane maweweh, saihang sareng rahina sadurungnyane, wenten 29 diri. Wenten 29 diri. Pinih akeh rauh saking Denpasar inggih punika wenten 12 diri. Selanturnyane wenten Badung antuk nem diri saha Gianyar, Karangasem miwah Buleleng suang-suang nguningayang kalih kasus tur Jembrana wantah adiri. Tabanan, Klungkung miwah Bangli kauningin nenten wenten panincapan kasus. Asapunika taler kawentenan pasien kenak kauningin nglangkungin wilangan kasus anyar kantos 69 diri. Pinih akeh rauh saking Badung antuk 24 diri, raris wenten Denpasar miwah Gianyar antuk suang-suang 14 kasus. Selanturnyane wenten Tabanan pitung diri, Buleleng nem diri, Jembrana kalih diri, Klungkung saha Karangasem suang-suang adiri. Kauningin wantah Bangli sane ngawewehin adiri kasus. Lianan punika, kawentenan kasus aktif wenten 168 diri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.